faaiuga ia e tuutasi e le Palemene. E pule ai le Palemene i latou faaiuga. O lea foi sa ave le mataupu ina ua toe lui i le Faamasinoga Sili a le atunuu. E le i asiasi ai se finagalo o le Faamasinoga a mea o solitulafono pe a le faaiuga na fai. Pau lava lea o le vaega lea na finau ai ia sui foi o lo o aafia. O la aiatatau, aua e i ai le vaega o le la talosaga na ave e finau, o la sa finau ai i le tulaga lea e soli faavae ma solitulafono le faaiuga. Ae aumai le finagalo o le Faamasinoga. Na o le vaega lea o le aiatatau foi lea le maua o se leo i le faasalaga, na afea. A o le galuega uma ia a le Palemene e le i asiasi ai, aua o le vaega lena ia e tuutasi lava i le Palemene. Lea foi la na toe foi ai le faaiuga i o i le Palemene e fai e latou le faaiuga pe toe asiasi i ai pe leai. O le mea lena e pule ai latou. Ia lea na toe asiasi i ai. Aua e pei ona maua i le finagalo o le Sui Taitai i le aso lena, o lana faitau i le faaiuga lena, sa faapea a ia e foi atu le faaiuga ona aumai lea e fale i le fale tele lea o le Maota Fono o le Palemene, e felafolafoai i ai po o le a se faiga e fai ai, pe toe faaauau ia le mea lea ua fai mai ai le Faamasinoga e ave toe iloilo e le Komiti pe leai. A o lea e matau mai ia, o lea na avatu lava le mataupu oo i le Fofoga Fetalai, ia fai le finagalo o le Fofoga Fetalai e toe fono le Komiti lea, e toe ave ai le mataupu e vaai vaega ia e le i faatinoina ina ia fai ai se latou galuega. Ia lea na toe foi atu ai le lipoti. Ia e faitau eseese foi lava ia finagalo foi la, e lau faalogologo i ai i le finagalo o le Sui Taitai, ia o le Itu Agai, e pei e tau faapena lona finagalo. Ia ae o lona finagalo e ui o lana na silasila i ai i le lana faauigaga o le faaiuga. Ia leaga o lea ua fai le finagalo o le Fofoga Fetalai, ia ma le Komiti lea na toe avatu le fautuaga lea. Ia. Galuemalemalo vaega mulimuli i le tulaga lea faamolemole. Na ou maua o le tuaai ma le mautu o le faaiuga a le Malo, a le FAST o lo o i ai foi lea ma le Palemene. E fai ma aoaoga taua mo nisi o le a faapena ona filifilia e latou itumalo i totonu o le Palemene. E nofo ia la nofoa o itumalo. And also, leaga lea na taua e le Taitai o le Itu Agai o le freedom of speech. Ia, e pei la ou tau faalogologo le Afioga i le Tamaitai Palemia, e sao e i ai le saolotoga o e faaalia ai le lagona, ae i ai foi le pa puipuia ma le tuaoi o vaega uma ia. O pei o tasi lea vaega taua na ou maua i le aso ananafi le i le faaiuga a le Malo. O le vaega, o le tasi lena vaega taua foi i lau faalogo, ona o finauga i le mataupu lenei, po o fea e tatau ona taoto ai, aua o lea e pei e foliga mai o lea e uunai mai le tatou tu ma le aganuu foi lea le tatou nofo ma le va nonofo ai, tatou lea tu le tatou tu ma le aganuu, ia tatou foi lea foi e tai pei faapena la le finagalo o le Alii Tafatolu le temokalasi a Samoa. E i ai vaega ia tatou te asiasi i ai, pe a faapea e toe lotea se vaega faapea. A o lea manino mai i le finagalo foi o le Taitai o le Malo ma itu foi o le Malo, e tatau ona fua se tapu. O fea la e taoto ai ia le tapu o le tatou va fealoai, ia ma le isi, o faipule, e tatau ona tau solomua latou, ona fai ma faataitaiga i le amio. O le tulaga foi la lea na asiasi i ai ia le Tamaitai Palemia i le tulaga lea o le faapea mai o le Taitai o le Itu Agai, o la e i lalo o le Faavae le saolotoga lea e faaali saoloto ai lagona ma manatu. Ia, e sao o la e i lalo o le Faavae. A o lea foi tatou te iloa, e i ai i lalo o le Faavae, ae i ai Tulafono e faatonutonu ai le saolotoga lena. E le mafai ona e soona sopoloa lou saolotoga. Aua la a leai le Tulafono lea e faatonutonu ai le saolotoga lena, ou te fai atu tavai o le uiga na o le vevesi ma tulaga e tutupu mai. Lea la tatou te vaavaai i le saolotoga na i manatu ia e faaalia i luga o upega tafailagi. E tuusaunoa ai lava le manatu o le tagata ia. Ma ua tatou vaavaai atu foi, ua matua oo lava i le tulaga foi lele ua matua sopoloa. Ia ma ua i ai loa ma le mea lena ua le mafaufau, vaeane le faafofoga a le atunuu. A lea tatou iloa, o le saolotoga, yes, e i ai le tatou saolotoga. E pei foi o le tatou pitolaau, e i ai le tatou saolotoga aua tatou te alalaga o le saolotoga o tatou nei e galulue i galuega faatusitala ma faasalalau. E faailoa ai le mea moni ma le a ma le a ma le a. A o le saolotoga lena, la e i ai le Tulafono e faatonutonu ai le faiga o le saolotoga. E le tuutalaloa foi lea. A. Aua o le mea o i ai pe a tuutalaloa le talosaga lena. E ese mea tatou te vaavaai i ai. Ia, pei o le tau toe fesoasoani lea i lau i lau fesili mai i le vaega lea. Ah, no, faafetai. Lelei, o le a tafa ai o le tulaga o i le tatou palolo, ua fai mai comments a isi tagata, sole o le kau alii o le eka atoa alii Samoa le kau o le palolo lea ua i ai le tauata alii. E te silafia Tavai na oo ai i le aso Gafua lea na ou asiasi ai i o i le maketi o ia. Yeah. Sa ou fia vaavaai pe tetele le i'a i inei Upolu, ua vaavaai atu e fai lava si lelei o le palolo na maua i Savaii. Ah. Ia, ua oo atu, masalo pe toatolu faatau palolo la i ai. O fagu la ma tamai container foi nei. Ah. Ia, sa ou faapea la le container laitiiti lea, ia pe maua se 50, Yeah. o se 60 foi. Ah. Ia, leai, e sasa mai luga i le $100. Ah. A o le mea malie la na ou iloa ai ma ou mautinoa o le mea lea ua mafua ai ona taugata le palolo. Yeah. Sau, sau le isi faatau ia, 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 ia containers ia tai $100. Ia, ona alu lea o le faatau palolo na sau ma container ia ua maua lana tupe. Ae toe alu ia saofai i le isi pito o le maketi o ia. Toe faatau ai containers ia. A ua faaluaina la, ua $200 i le, i le container palolo. Ah. Ia, o i faapea, o i la lea e tupu ai le faaletonu lea i le taugata. Lona uiga tatou te atu i le, o le taimi tatou te oo ai i le vaega lea e maua ai palolo a ua alu le tagata e ona tonu palolo ma sa ta palolo. Ma saofai ai le tagata sa moe lelei i le fale. A e foliga mai sa ta palolo, a ua oo la i luga le tau o le palolo. Ia ae ui lea, Yeah. o lea ua tatou vavaoa i tausaga uma i le taugata o lenei mataiai a le atunuu. Ah. Yeah. Aua o lea tatou te toe momoo lava i aso ia, sa faapena ona feaseaseai ai le atunuu e fai moliga palolo. Ua le o toe i ai ni moliga palolo i aso nei. Ua muamua lava, faatau le palolo e maua ai le seleni. Ia, a o tupe foi nei e vave ia o le taimi e maua ai, ae toe vave foi le alu. Ah. Sa lelei. Ia, ae tatou talosia ia, a maua sina palolo foi e molimoli atu i lena itu o le lalolagi o lo o e alaala ai Tavai ma le tausaga. Ia talosia le iloa po o malaga ia o lenei vaiaso faasolo atu i le weekend. Yeah. Ia atonu e maua ai sina palolo foi se i pai ai i le i'a o lenei tausaga. Ah, no, faafetai. Lau Afioga Galumalemana, tatou tala mai Samoa i le talevalu, te iloa le a tele lava foi i le tulaga o i ai ia taualumaga o le Fonousu a le atunuu i le aso ananafi. Ia, e pei o le tulaga lena, o le a faafofoga foi ai tatou tala i le finagalo foi otooto mai o le Palemia, o le sui o le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Usufono o Faleata 3, sa sausaunoa i le mataupu lenei. Ia, ma e ou te iloa foi, o le tulaga lea o le a i ai foi le tatou auaunaga i lenei aso, ia tatou asiasi foi i le faatautoga o le Ao o le Malo, aua tasi lena sauniga taua ananafi. Ia, i le malelega foi mai le Ao o le Malo ina ua toe filifilia, ia, lagona foi lona faatauvaa ma lona loto maualalo i le filifiliga foi a le Palemia ma le Kapeneta, aemaise o sui mamalu o le Palemene ua toe tusiaao ai ia te ia e tauave le tofiga lenei mo le 5 tausaga, ma o lea sa afea lana malelega ia tulaga foi soua o le vasa sa i ai lana ia nofoaiga muamua i le 5 tausaga. Ah. Ia, ae atonu o isi vaega taua na o le auaunaga i lenei aso, ia. Aemaise foi o nisi o mataupu mai le Faamasinoga o lea sa tulai ananafi le tamaitai Samoa lea e faamautu i Amerika, lea e molia i mea foi nei o tala faasalalau i luga o upega tafailagi. Ah. Ia, atoa ai foi ma se tasi o alo o le tatou atunuu ua filifilia foi i se avanoa sikolasipi i le atunuu o Filipaina e aoao ai le tomai lenei o le fomai manu, aua tasi lea tomai e faaletoatele tele ia tatou atunuu o umia. Ah, a ua manaomia ai le toatele o ni fomai manu foi i le tele o tatou atinae tau lafu manu o lo o i ai tauna malu puipuia. Ia, aua la le tulaga lea o le fofoga taumafa, ia ma le ave e faatau i fafo.